Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Infinix Note 10 Pro'nun sesine bakacağız. Neye karşı bakacağız? Poco F3'e karşı bakacağız. Poco F3'ün zaten kanalda ne kadar iyi bir ses verdiğini gördük. Yani birçok videosu zaten var. Bakalım Infinix ona karşı nasıl bir ses başarısı elde edecek. Öncelikle Infinix ile alakalı bazı şeyleri size göstereyim. Yaptığım ayarları. En uygun olan ayarları size göstereceğim. Şöyle yapalım. Nerede bizim ayarlarımız? Evet. Birincisi, telefonun ilk tanıtımında anlatmıştık. Bu ses olayı açık kalacak. Bunu kapattığınız zaman ses bayağı bir kısılıyor. İkinci ayarımız da şu. Şu an müzik ayarına getirdim. Çünkü müzik ayarı akıllı moda göre daha tok bir ses veriyor. Daha güzel bir ses veriyor yani. Onu da burada bıraktım. Dedikten sonra öncelikle artık aynı olayı yapacağım. Aynı olay dediğimde üstteki desibeli ölçeceğim, alttaki desibeli ölçeceğim. Daha sonra kendi kulağımla duyduğum farkı size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Poco F3'ün desibelini ölçelim. ...89.3'ü gördük. O şekilde kalsın. Hemen bunu sıfırlıyorum. Bayağı şaşırdım. 92 desibeli gördü. 89.3, 92. Yani üst tarafta verilen seste Infinix Poco F3'ten daha güçlü bir ses veriyor. Şu an ben resmen şaşkınlık içindeyim. Hemen alt hoparlörlere geçeceğim. Bakalım alt hoparlörlerdeki durum ne olacak? Evet, şu an her şey güzel. Ekranda burası da gözüküyor. ...101.8'e kadar çıktı. Evet, bakalım Infinix ne kadar çıkacak. Bunu sıfırlıyorum. Evet, alt hoparlörde Poco F3'ü geçemedi.
Desibel durumumuz böyleydi. Şimdi desibellik durumu kenara bırakıyorum ve kendi duyduğum sesi size anlatmaya çalışacağım. Bu arada Dolby Atmos falan F3'te açık. Bakın ben burayı söylemeyi unuttum. Ekranı ikiye bölmüştüm. Burada ekran ikiye bölünmüyor. Yani aslında tabii ki ekran ikiye bölünüyor. Şu şekilde. Pardon. Şu şekilde. Ama alt tarafa bunu koyamıyoruz yani. Orayı kabul etmiyor. O yüzden mecburen böyle bırakıyoruz. Neyse. Devam edelim. Şimdi birincisi şunu söyleyeyim. Kesinlikle kulağımın duyduğu Infinix Note 10 Pro çok gür bir sesi var. Yani yanlış söyledim. Gür demeyeyim. Çok yüksek, tiz bir sesi var. F3 daha orantılı bir sesi var. Ama uzaktaki bir kişi, mesela buradan 20 metre uzaktaki bir kişi Infinix'in sesini duyduğu zaman ne çalışıyor orada diyebilir yani. Evet, kesinlikle Infinix daha tiz bir ses veriyor. Daha aslında net geliyor kulağa. Bunun sebebi de yani hoparlörün işte ayıza ızgarasının altında olması. Ben şu an direkt olarak ses bana bu şekilde geliyor. Yani ben bunu bariz bir şekilde hissedebiliyorum. Fakat Poco F3 Pro'da ise işte ses buradan çıkıyor. Dolayısıyla ben bunu böyle koyduğum zaman şu an üst taraftaki ses ne oluyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Yani buradan bana doğru gelmesi daha zor oluyor bunun direkt gelmesine göre. Fakat hani şöyle ölçtüğümüz zaman da burada Infinix Note 10 Pro dezavantajlı gibi gözüküyor. Çünkü şurada duruyor. Ses böyle geliyor. Halbuki bunu bu şekilde tuttuğumuz zaman F3'ten çıkan ses direkt olarak mikrofona çarpmış oluyor. Dolayısıyla bunun daha yüksek ses çıkması gerekirken az önce ölçtüğümüz desibel ölçümünde ayizeden şu şekilde çıkmasına rağmen daha yüksek bir desibelle ölçüm yaptık. Yani gerçekten üst hoparlörü Note 10 Pro'nun, şimdi Note 10 Pro deyince de arkadaşlar insanın aklına Samsung geliyor. Infinix demek zorundayım. Infinix diyeyim. Infinix'in IZ'deki hoparlörü gerçekten çok güçlü. Yani bunu zaten burada da bariz bir şekilde hissediyoruz.
Evet, durum bu. Infinix beni çok şaşırttı. Gerçekten çok şaşırttı. Tebrik ediyorum. Evet, ilk tanıtımda da yani ilk videomuzda da stereo hoparlör olmasıyla çok da boş bir telefon olmadığını söylemiştim. Yani ses konusunda. Oradaki ayarları da size göstermiştim ve gerçekten bunun ne kadar başarılı olduğunu şu an Poco F3'e göre görmüş oluyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hani Poco F3'ü kenara koyabilirim. Ben bununla rahatlıkla müzik dinlerim. Bayağı iyi. Poco F3'ün de dediğim gibi kanalda bir önceki testlerine bakabilirsiniz. Ne gibi cihazlarla nelere kafa tuttuğunu görebilirsiniz. Evet dostlar, durum bu. Infinix'in ses olayı çok başarılı. Yeniden şuraya göstereyim. Gerçekten bu ayarlar ve şu ayarlar bayağı işe yarıyor. Dostlar, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.